ore jerovia. Roagradece ko privilegio rorekóva Jehová, avei umi alimento espiritual, pe Espíritu Santo ha la asociación ñane hermano ndive. Rojerure ndéve Jehová, rovasa ko aty umi hermano orekóva parte, avei Jehová rogueromandu'a umi hermanokuéra que por distintas situaciones ndorekóiva pe privilegio roreko las reuniones Jehová. Umi hermano, por ejemplo, ohasáva ñorairõ, Jehová, desastre natural ha persecución. Jehová, pedimos rovasa ore congregación ha avei entero hermano yvy tuichakuére. Roheja Jehová ko aty nde pópe ha entero mba'e. Hérava Cristo Jesús ro'e ndéve taupéicha. Enterove jareko autoridad, umi anciano congregación-pe, umi omoakãva hogapy ha umícha. Pero Jehová oreko autoridad opa mba'e ári. Ko arreglo, mba'éichapa ñanebeneficia? Ko arreglo que Jehová ome'ẽ, por ejemplo, hembiguaikuérape hag̃ua. Por qué Jehová omomba'e umi oĩva ipoguýpe jademostráramo hekomirĩ térã la humildad? Mba'érepa ikatu ja'e Acab ojavy ha noñarrepentíri hague ipy'aite guive? Ko aty rupive jatopáva jatopáta avei consejo hesakuaitépe ñane congregación congregación peguarã. Avei jahecháta un video hermoso de nuestro hermano Alexandru y Dorina. Así que hermano-kuéra, por favor, ñahendumi pe primer tema. El hermano Sergio oreko ko tema, Jasegi Jehová ejemplo ha ani jaiporu vai pe autoridad. Autoridad. Ha'e peteĩ ñe'ẽ heta tapicha ojuhúva ndogustáiva. Ha oñentende porã, porque heta vése ojeabusa pe autoridáre, por ejemplo, pe trabajo-pe, familia-pe, ha avei pe gobierno-pe. La Biblia claramente he'i yvypóra omanda yvypórape operhudika hag̃ua chupe. Ha ciertoite upéva. Heta yvypóra odomina hapichakuérape tiránicamente ha ijehénte. Péro mba'eichaitépa idiferénte ñande Túva Jehová? Mba'ére piko ja'e upéva? Bueno, primeramente porque sí, Jehová oreko autorida. Péro mba'eichagua autoridápa ha'e oreko? Bueno, jahechamína upéva pe texto de Primera de Reyes, capítulo 22, versículo 19. Upépe he'i péicha. Upémarõ Micaya he'i, Ko'ágã ehendu mba'épa he'i Jehová ahecha kuri, perdón, ko'ágã ahendu mba'épa he'i Jehová. Ahecha kuri Jehová oguapyha hína itrónope, ha kompletoite pe ehérsito yvagapegua oñembo'y hína henondépe, iderécha ha ijeskiérda gotyo. Ohechaukaháicha ko téxto, Jehová oreko autorida. He'i opa mba'e ári, no? Porque ápe ojeipuru, por ejemplo, pe frase pe ejército yvága pegua. Ojepurúvo ko frase, péva he'ise umi querubín, umi serafín ha umi angelkuéra. Ha ikatu ñañeimagina mbo'y ángel Jehová oreko. Mbo'y querubín térã serafín ha'e oreko. Hetaitereive, ajépa? Upévare ikatu ja'e ke Jehová oreko autorida opa mba'e ári. Bueno, upéva ha'e peteĩ diferencia. Pero ambue diferencia ha'e mba'éichapa Jehová oipuru va'ekue ijautorida, térã mba'éichapa ha'e oipuru hína ijautorida. Jaikuaa hag̃ua upéva jahechamína pe otro texto, Primera de Reyes capítulo 22, pe versículo 20 guive 22 peve. He'i péicha. Upéi Jehová he'i, Mávapa ombotavýta Acábpe oho hag̃ua Ramot Galaádpe ha omano upépe? Peteĩ ánhel he'i péicha ha ótro ánhel katu he'i amóicha. Upéi oñemboja peteĩ ánhel ha oñembo'y Jehová renondépe ha he'i, Che ambotavýta chupe. Upémarõ Jehová oporandu, Ha mba'éichapa rejapóta upéva? Ha'e he'i chupe, Ha'ekáta japu enterovete umi iprofétape. Upépe Ñandejára he'i, Embotavýta chupe ha hi'arive osẽ porãta ndéve. Tereho katu ejapo ere haguéicha. Interesante ko relato, ajépa, ko situación. Ha ikatu jahecha mba'éichapa Jehová oipuru va'ekue ijautorida upe moméntope. Ñanemandu'áke peteĩ mba'e, Jehová ha'e pe persóna iñaranduvéva oexistíva ko univérsope, ha'e pe Todopoderóso. Tekotevẽpa Jehová oporandu álgien mba'épa ojapóta peteĩ mba'e? Nahániri. Péro lomímonte ha'e ome'ẽ la oportunida isiervokuérape oexplika hag̃ua mba'éichapa káda uno ojapo va'erãmo'ã upe traváho. Péro ndaha'éi upévante. Jehová ojapysaka porã la isiervokuéra he'i va'ekue ha oasepta la suherénsia ha'ekuéra ome'ẽva. Ja'e haguéicha ajei Jehová oreko tuicha autorida. Péro iñumílde rupi ha'e oĩ dispuésto ohendu hag̃ua umi mba'e, por ehémplo ñande kásope, ñande ñapensáva, umi mba'e ja'éva, umi mba'e jajeruréva chupe. Jehová oĩ dispuésto ohendu hag̃ua ko'ã mba'e. Ha oĩve, ha'e oĩ dispuésto ñanepytyvõ hag̃uáicha jaservi porã hag̃ua chupe, pórke noha'arõi ñandehegui perfeksión. Ajépa iporãite mba'éichapa ha'e oipuru ijautorida. Avei Jehová oĩ dispuésto ohendu hag̃ua umi suherénsia ha oipytyvõ hag̃ua isiervokuérape ha avei ovendesi umi mba'e ojapóva hikuái. Ohechaukaháicha pe ótro téxto. Ko'ág̃a ikatu jarrepasa la he'íva Primera de Reyes, capítulo 22, pe versículo 23. Upévare Jehová oheja peteĩ ánhel he'ika japu kompletoite umi nde profétape. Péro Jehová he'íma oikotaha nderehe ivaíva. Ohechaukaháicha ko téxto, Jehová oheja peteĩ ánhel oho ombotavy Acab profetakuérape, peteĩ japu rupive. Mba'épa he'ise upéva? Bueno, ke pe ánhel omoingetaha iñakãmekuéra peteĩ japu. Ha ha'ekuéra ohendukataha Acábpe la ha'e ohenduséva. Proféta Micaya oavisa porã rréi Acábpe mba'épa la oikótava. Péro ha'e oipotánte oñembojuruhe'ẽ chupe. Japúramo jepe la oje'éva lomímonte. Ha upéicha rupi ou omano. Bueno, péicha pe suherénsia ome'ẽva ome'ẽ va'ekue Jehovápe peteĩ ánhel oikoite, no? Osẽ porã va'ekue. Entonces, mba'épa ñaaprendekuaa Jehová ehémplogui, che hermanokuéra? Bueno, claramente jaipuru porã va'erã pe autorida Jehová ome'ẽva ñandéve. Entéro jareko cierto grado de autoridad. Los ancianos, umi omoakãva hogapy. Los que están solteros también. Cada uno tiene cierto grado de autoridad sobre alguna cosa. Entonces, jaipuru porã va'erã peichagua autoridad. Por ejemplo, ore ancianokuéra ha umi omoakãva hogapy, bueno, rosegi va'erã Jehová ejemplo. De qué forma? Bueno, siempre ñaime va'erã dispuesto ñahendu hag̃ua umi sugerencia térã mba'épa opensa umi ótro peteĩ mba'ére. Por ejemplo, ñahendu va'erã mba'éichapa, araka'épa, mba'érepa ojapo va'erã peteĩ mba'e. Escuchar ideas, ¿verdad? Pero imitando a Jehová, bueno, jajepysakã porã va'erã umi mba'e he'íva ñandéve. Ohechaukaháicha pe ta'anga oĩva ñane prográmape, Bueno, justamente, ¿no? Ko ta'anga ikatu jahecha peteĩ familia. Ha, por ejemplo, mba'éichapa ko, ko túva, ¿no? Oñatende hína la itajýra he'ívare. Ikatu jahecha hováre, ¿no? Eh, no está enojado, sino que ohendu tranquilo porãnte, ¿no? Ha ovy'a seguramente ohendúvo la, la idea, la sugerencia, pe comentario, ¿no? Así que péicha ñande jajapo va'erã. Pero, ¿qué pasaría si ahora ñane rembireko ha'e la ome'ẽva ñande peteĩ sugerencia térã peteĩ idea? Bueno, lo mímonte, ¿no? Upéicha avei jajapo va'erã, ¿no? Ñaha'anga Jehovápe, entonces ñañatendéta umi mba'e he'ívare ñandéve. Ndaha'éi ñande rova puku. He'ígui ñandéve peteĩ mba'e idiferentete umi mba'e ñande ñapensáva, ¿no? Como se veía en la imagen, ¿no? Hay un ambiente de tranquilidad en la familia. Pero ndaha'éi upévante, ñahendu va'erã umi idea, umi sugerencia. Jehová ojapo haguéicha, bueno, ñande jajapo va'erã ñande parte avei, ¿no? También debemos jacolabora va'erã. Ha upéicha umi idea térã sugerencia oñeme'ẽva ko ñandéve, bueno, osẽ porãta. Oĩ hetaiterei información ohechaukáva principalmente mba'éichapa ikatu jahechauka o jaipuru porã pe autoridad jarekóva, justamente pe revista Ñemañaha, osẽ va'ekue 2021 de febrero, ¿no? Páginas 2 al 7. Y este principio, ñañéva hína, bueno, ojepurukuaa ifamíliape, pero también avei congregación-pe. Upévare ore anciano-kuéra roñeha'ã va'erã rosegi hag̃ua Jehová ejemplo. Siempre roime va'erã dispuesto rohendu hag̃ua umi mba'e he'íva oréve, ¿no? Ore hermano-kuéra, umi sugerencia heta veces. Tekotevẽterei che hermano-kuéra ñañatende porã ko asunto. Porque ja'éma haguéicha, entero jareko cierto grado de autoridad. Ha en algún momento seguro jaipurúta upe autoridad jarekóva. Ha seguramente jarrendíta cuenta Jehovápe ha Jesúspe jatrata lájare ñane familia-pe térã pe congregación-pe. Por eso ñañeha'ãkena jasegi Jehová ejemplo jaipuru porãvo upe autoridad. Upéicha pe congregación ha ñane familia oĩta py'aguapy ha jaikóta vy'ápe. Gracias, mante, hermano Sergio. Excelente ko tema. Ko'ág̃a ñahendúta ñane hermano Francisco. Ha'e orekóta orokui. Hetaite mba'e ja ñaaprendéma ha jasegivéta ñaaprende. Jahechamína umi óro ku'i ko semanapegua. Jahekamína chendive ikatúramo Primera de Reyes, capítulo 21, versículo 27 al 29. Mávapa olee ñandéve? Vamos, hermana Nancy. Acab ohendu rire ko'ã mba'e omondoro ijao ha omonde ao ohechaukáva oñembyasyha ha oñepyrũ oajuna. Ha'e osegi oñeno ijao ohechaukáva reheve oñembyasyha, ityndy ha ndovy'aiete oikóvo. Upéi Jehová he'i Elíaspe tisbítape, Rehecha piko mba'éichapa Acab oñemomirĩ cherehehápe? Ha'e oñemomirĩ haguére che renondépe ndaguerumo'ãi hi'ári umi mba'e vai ha'éva oiko ha'e oikove aja. Ita'ýra tiémpope aguerúta hogaygua ári umi mba'e vai. Aguyje. Mba'érepa ja'ekuaa Acab noñearrepentíri hague ipy'aite guive? Mba'érepa ikatu ja'e péva? Jahechami, hermana Natasha. Porque oñe, porque oñemomirĩramo jepe upe moméntope, umi mba'e ojapo va'ekue upe rire ohechauka noñearrepentíri hague ipy'aite guive. Aguyje. Mba'éma jahechakuaave. Hermana Magdalena. Avei jahecha que, por ejemplo, que ha'e como rey, ha'e ohundi va'erã pe adoración falsa, ¿no? De Baalpe. Sin embargo, nomokyre'ỹi umi gente oadoraba Jehovápe, oadora hag̃ua Jehovápe. Avei he'i acá ojapo va'ekue hetave mba'e ohechakáva ha'e noñearrepentiriha, como por ejemplo omoĩ cárcelpe pe profétape. Upeichaite. Noñe'ẽrendúi ha'e. Mba'émapa jahechakuaave? Topapa alguna otra perlita ra'e ko contexto-pe. Hermana Jerónima. Ha upéi pe tiémpo rire he'i ko rréi ojevy hague Jehosafátpe oho hag̃ua oñorairõ umi sirio kóntrape, así ke noñearrepentíri ha'e upeichagui. Aguyje. Gracias, nde avei. Ha jepe jahecha mba'éichapa ko'ág̃a ko rréi ohechauka noñearrepentíri hague, según pe ñemañaha ajépa. Péro ña mba'e mápa ñaaprendeve ra'e pe ñande lectura-pe ko semánape? Mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõtava reikuaave hag̃ua Jehovápe ha ideprovéchotava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? Mba'épa jatopa ra'e? Hermana Cristina. Primero de Reyes 21.3 ohechauka que pe Nabot parralty ikatu ohecha Acab palacio-gui, no? Oimére upéva ojapo va'ekue Acab ojoguase ko parralty. Péro Acab oikuaa porã Jehová oproivi upéva. Lo mísmonte ojapo la ikatúva oreko hag̃ua pe parralty. Upéva che me enseña que che apresta va'erã atención a no tener codicia, ¿no? O sea, desear tener muchas cosas. Aguyje. Gracias, Mande. ¿Algún otro? Veamos. Ah, pues ya, güey. Mba'éicha nde réra, hermana? Silvia, ñahendumi ne comentario. Primera de Reyes 21:20 muestra al rey Acab llamándolo a Elías enemigo mío. La verdad era que ese profeta de Jehová podría haberlo ayudado a recibir el perdón de Jehová. Hoy Jesús nos brinda dádivas en forma de hombre, que son nuestros ancianos de la congregación, y a pesar de que ellos son imperfectos, siempre velan por nuestra salud y por nuestro bienestar espiritual. Upeichaite. Iporã ne comentario avei. Veamos. Hermana Natalín. Noñeme'ẽiramo ñandéve peteĩ asignasión iporã ñapensava'erã umi anhelkuéra ifiélva ehémplore, no? Porque según el relato de Primera de Reyes 22, 19 al 22, unos cuantos ángel he'i mba'éichapa ikatu ojejapo peteĩ mba'e, pero sin embargo Jehová oiporavo peteĩ ángel, no? Y la Biblia ndohechaukái si ha'ekuéra oñedesanima haguépe oiko va'ekuére, no? Sino que ha'ekuéra iñumilde ha siempre oipota que oñemomba'eguasu Jehovápe. Ha ñande ko'ág̃a avei, no? Jareko peteĩ privilegio tuichavéva. Ha'eha jaiko testigo de Jehová ha japredika pe Reino. Así que ñande ñaneumilde va'erã ha jajerure asýkena Jehovápe siempre jahechauka ko cualidad ha kyre'ỹme jaservi Jehovápe. Bueno, en el comentario avei, hermana. Vamos. Veamos. Hermana Gertrudis. Primera de Reyes 22, 22, Mba'éichapa Jehová ohecha peteĩ ánhel oñe'ẽ pe japu? Ko ánhel ojeofrese oipuru hag̃ua ipodér omeñe'ẽ hag̃ua umi Acab profétape, oñe'ẽ umi Acab ohenduséva. Así ke pe ánhel ndahe'íri pe japu, síno ke oheja ha'ekuéra oñe'ẽnte pe oĩva ipy'ápe. Jehová odia pe japu, ha ñandénte avei jarechasava jarecha tenemos que rechazar la mentira, perdón. Aguyje, aguyje che hermano. Hermano Sergio. Chéve chegusta pe 21.3, porque Jehová oprohibí va'ekue umi israelita ovende iñerencia. Pe ha'e peteĩ mba'e iporãitereíva, no? Chupekuéra. Ha, bueno, ko'ág̃a ningo Jehová ome'ẽ avei ñandéve peteĩ herencia, no? Péva ha'e pe, pe añetegua. Ha Jehová he'i ñandéve ani hag̃ua, no? Ñavende pe añetegua, no? Así que upéva ahechauka va'erã che rekovépe, amomba'eha upéva, ha péicha ahechaukáta aiko lája. Upeichaite, iporã ne comentario avei. Jahechami tiempo jarekói, jahechami hermana Débora. 21, 17 al 19 ohechauka mba'éichapa Jehová oñeha'ã ojejapo justicia, no? Ojejapo peteĩ mba'e ivaietereíva, Jehová ohechapa ha omondo iproféta Elías oñe'ẽ hag̃ua Acab ndive. Upéva ohechauka mba'éichapa jajerovia va'erã, no? Ojejapóramo injusticia ko tiémpope, ke Jehová itiempoitépe oñenkargáta. Aguyje. Zoom. Jahechami, jahechami mapa oĩ Zoom-pe hína omopo'ỹipo. Ahí está. Familia Portillo. Primera de Reyes 21, 20 ha 21, Chembo'e mba'eichaitépa ipy'aguasu proféta Elías ome'ẽvo peteĩ mensáhe ivaietereíva Jehovágui Acábpe. Ha'e va'ekue peteĩ rréi ijapýva, imonda, irrevélde, una persóna intimidánte, no? Péro sin embargo Elías ndojokyhyjéi Acábgui. Ha'éke oikuaa Jehová oipytyvõtaha chupe. Ko rreláto chemopensa tenonderãme jahechauka va'erãha avei py'aguasu ñame'ẽvo pe mensáhe de kondéna a las personas. Ha'éta peteĩ prueba hasyetereíva. Sin embargo, ko'ã pasáhe chemombarete, pórke así kómo Jehová ayuda al proféta, ikatu ñaime segúro ke Jehová ome'ẽtaha ñandéve py'aguasu ñaikotevẽva ñakumpli hag̃ua upe taréa. Upévare ndajakyhyjéi va'erã, síno jajerovia hese, ha ko'ã pasáhe ñañepytyvõ jajapo hag̃ua upéva. Iporã ne comentario avei che hermano. Jahechami tiempo ndajarekovémai. Opáma. Gracias mane pene comentario kuéra che hermano. Si no les di comentario, otro pecado tema. Ko'ág̃a ñane hermano líder ole'éta Primera de Reyes capítulo 22, 24 guive 38 peve. Upéi Quenaaná ra'y Sedequías oñemboja ha ohovapete Micáyape, ha he'i, Nde piko ere Jehová espíritu chereja hague ha ko'ág̃a katu ojevaleha hína nderehe oñe'ẽ hag̃ua? Micaya he'i chupe, Rehecháta hína upéva rehoha díape rekañy hag̃ua pe koty ruguaitépe. Upémarõ pe rréi de Israel he'i, Pejagarra Micáyape ha peintrega Amónpe, ha oñeenkargávape pe siudáre ha Joáspe, pe rréi ra'ýpe. Ha peje chupekuéra, 'Péicha he'i pe rréi, Pemoinge ko kuimba'épe kárselpe ha peme'ẽ jepi chupe michĩmi y ha pan ho'u hag̃ua, ág̃a aju jey peve py'aguapýpe'. Péro Micaya he'i, Reju jeýramo py'aguapýpe upéicharõ Jehová noñe'ẽi kuri che rupive. Upéi he'i avei, Pehendúke peẽ hénte peiméva ko'ápe. Upémarõ pe rréi de Israel ha Jehosafat pe rréi de Judá oho Ramot-Galaádpe. Pe rréi de Israel he'i Jehosafátpe, Che ajedisfrasáta ha aikéta añorairõ péro nde remonde va'erã pe ao oiporúva umi rréi. Upémarõ pe rréi de Israel ojedisfrasa ha oike oñorairõ. Pe rréi de Siria omandákuri umi kuimba'e omanehávape umi kárro de gérra Aníke peñorairõ avavéndi, ni umi ofisiál ni umi soldádondi, peñorairõ va'erã pe rréi de Israel ndive añoite. Ha umi kuimba'e omaneháva umi kárro de gérra ohechávo Jehosafátpe he'i hikuái ipy'apýpe, Amóva katuete ha'e pe rréi de Israel. Upémarõ oho hikuái oataka hag̃uáicha chupe, ha Jehosafat oñepyrũ ojerure sokórro. Umi kuimba'e omaneháva umi kárro de gérra ohechakuaávo ndaha'eiha pe rréi de Israel, upepete nomuñavéima chupe. Péro peteĩ kuimba'e opoi reínte iflécha ha ojaserta pe rréi de Israel pe iñarmadúra ojoapyhápe. Upémarõ pe rréi he'i pe omanehávape ikárro, Ejeolea ha cheguenohẽ ko ñorairõhágui, pórke chejapi vai hikuái. Upéi ha'ekuéra ojoko pe rréipe opyta hag̃ua oñembo'yhápe pe kárrope, ha ha'e omaña umi sirio oĩha gotyo. Upe día pukukue oñorairõ mbarete hikuái, ha pe rréi erída huguy kontinuadoite ha osyrypa pe ikárro de gérrare ha upe ka'aruetépe omano. Upéi pe kuarahy oikévo oĩ osapukáiva umi soldadokuérape pe kampaméntope ha he'i, Káda uno toho isiudápe, káda uno toho ivállepe. Péicha omano pe rréi ha ojegueraha Samáriape, upéi oñotỹ hikuái pe rréipe Samáriape, ha ojohéirõ guare hikuái pe kárro de gérra pe piléta ykére oĩva Samáriape, umi jagua oheréi pe huguykue, ha umi prostitúta ojahu hína kuri upépe. Ko'ã mba'e oiko Jehová he'i hagueichaite. Gracias, Mante, hermano líder. Y por ahí te la lectura, el punto para trabajar, mokõi. Número 2. El hermano oñe'ẽ ipy'aite guive, o sea, con sentimiento. Y también la hermano ole'e con syryrýpe. De corrido. No tuvo trabas, así que muchas gracias, hermano líder. Ko'ág̃a, jareko pe primer tema de nuestras hermanas, hermana Juanita Gertrudis ndive. Primera conversación. Che réra Juana, ha nde? Che réra Gertrudis. Ko ka'aru rojapo hína porandu vecino-kuérape, moõpa ikatu jatopa consejo ideprovéchota ñande ko árape. Ha che che problema jave oporandu che amigakuérape o che sy o che túape. Ajépa iporãite ko rejapóva, pórke ñande sy ha ñande túango ome'ẽ ñandéve konsého pórke oipotágui oho porã ñandévente, no? Ha ñañeimahinamína mba'eichaitevépa ideprovéchota ñande ou Ñandejára ñande Apoharégui. Upévare rokonvida ikatúramo jaleemi peteĩ téxto oúva pe iñe'ẽgui, no? Segunda de Timoteo 3, 16 ha 17-pe. Ikatúnepa relee ñandéve? Aleta. Ko'ápe jareko pe la texto. Entéro mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ou Ñandejáragui, ha ideprovécho ñaporombo'e hag̃ua, ohechauka hag̃ua ñandéve mba'épa oĩ vai, jakorrehi hag̃ua entéro mba'e ha ñanembo'e jajapo hag̃ua umi mba'e oĩ porãva. Ikatu hag̃uáicha Ñandejára siérvo ikatupyry ojapo hag̃ua entéro mba'e, ha oĩ preparádo ojapo hag̃ua opeichagua mba'e porã. Iporãite nde lectura, guaranietépe. Bueno, ha según ko texto jaleéva, ma'erãpa he'i ideprovechoha ñandéve umi consejo jatopáva la Bíbliape? Ohechauka ñandéve mba'épa ivai ha oĩ porã, jajekorrehi hag̃ua entéro mba'épe ha jajapo hag̃ua iporãva. Exacto. Oĩ porã. Jatopa hetaiterei consejo oúva Ñandejáragui mediante la Biblia ñanepytyvõ ñakambia hag̃ua ñande rekovépe heta mba'épe. Ha upéicha ikatu ñandepy'aguapy ha javy'a. Ha ko'ápe aguereko peteĩ folleto ahechukaséva ndéve, oreko mbohapy porandu, mbohapy lecciones. Upévare akompartise nendive. Ko pe primer lección he'i mba'éichapa la Biblia ikatu ñanepytyvõ. Ko'ápe jareko ko otro lección, ikatúva jahecha, he'i la Biblia ome'ẽ ñandéve esperanza. Ajépa iporãite? Ha ko última lección he'i péicha ikatúpa jajerovia la Biblia-re. Péa ág̃a eme'ẽramo che permiso otra semana-pe ajuse jey ko horaitépe ha ñahesa'ỹijo jahecha hag̃ua mba'épepa ikatu ñanepytyvõ ha upéi ikatúramo katu jarekóramo tiempo, no, jajapo peteĩ estudio mbykymi. Mba'épa ere? Bueno, dale, roha'arõta. Iporã pues, ko ahejáta ndéve ikatu hag̃uáicha eanalisa ág̃a aju jey peve. Bueno, gracias. Gracias ndéve. Gracias, mante, hermana Juanita ha hermana Gertrudis. Y por ahí te con conversación, hermana. El punto de trabajo número 4. Muy bien, hermana. ¿Por qué? Porque de ella peteĩ introducción mbykymi para leer el texto. Upe rire he'i roconvida elee peteĩ texto y el amo de casa lo leyó. Así que bien, ¿por qué? Mba'érepa iñimportante jajapo upéva? Porque jareko peteĩ objetivo jalee un texto. ¿Okay? Umi nerendúva oikuaaséma va'erã mba'épa he'i el texto. No simplemente leerlo porque sí, sino que oentende mba'érepa lee el amo de pe hermano publicador oiporu el texto. Así que, muy bien, hermanas, muchas gracias. Ko'ág̃a hermana Natalín Gladys ndive orekóta la revisita. Así que, adelante, hermanas. Ciertoite Gladys la nde eréva, ymaite guive hetaiterei persóna oikóva diferénte lugárpe oguerovia la Biblia he'íva ha he'iha la verda, no? Ha ñane tiémpo avei oĩ heta hénte oguerovia umi mba'e he'íva la Biblia, péro avei oĩ umi opensáva ke umi mba'e he'íva la Biblia naiñimportanteha, no? Ke ha'eha peteĩ kuénto reínte. Péro ndépa mba'e repensa, Gladys? Ikatúpa jaikuaa la verda jaleéramo la Biblia? Añetehápe ajeroviase la Biblia he'íva, péro mba'éichapa ikatu jaikuaa la Biblia he'iha la verda? Por ehémplo, Gladys, ñamoĩ chupe peteĩ ne amígo heta áñorema siémpre he'íva he'iha ndéve la verda. Ekonfiátapa hese? Katuete ajapóta upéva. Upévare, ikatúpa ja'e la Biblia ojoguaha peteĩ ñane amígo de konfiánsa ha'e he'ípa siémpre ñandéve la verda? Ha che napensái va'ekue upévare. La Biblia, Gladys, ha'e peteĩ lívro rrelihióso ha omombe'u heta mba'e ha omombe'u la oiko va'ekue yma. Péro oñe'ẽ jave, por ehémplo, umi téma sientífikore, ojetopa siertoha la he'íva. De, jahechamína peteĩ ehémplo, si? Yma la hénte oguerovia ke oguerovia umi kuénto rei he'iha ko yvy ovevuiha y ári. Térã oiha peteĩ tortuga guasu ári, no? Pero jaleemína la he'íva la Biblia. Jaleemína la he'íva Job 26:7. Ikatúpa relee? Sí, ikatu. Ko'ápe he'i, Ñandejára oipyso pe yvága ndaiporiha gotyove mba'e ha omosaingo pe yvy mba'eve ári. Iporãiterei la nde lectura, Gladys. Ha ojapóma 3500 áño rupi la Bíbliare ojeskrivíma hague Ñandejára la he'íva ko'ápe, no? Ke ko yvy omosaingo mba'eve ári. Péro upéicharamo jepe, ohasa rire 1100 áño rupi lívro de Job ojeskrivi va'ekue, oĩ heta hénte osegíva osegi va'ekue oguerovia ke oĩ va'erãha álgo ojokóva pe yvýpe. Sin embargo, 300 áño ramo ohasa pe áño 1867-pe, Isaac Newton, peteĩ científico, omombe'u hague la otopáva heta ostudia rire, no? Pe fuerza de gravedad. Ha'e oexplika ke peteĩ fuerza ndaikatúiva ojehecha, ojokóva ilugárpe ko yvy, no? Así que umi científico otopa ciertoha la he'íva la Biblia más de 3000 áñore. Ha araka'eve ndaha'éi va'ekue ko texto añepyrũva'erã aestudia porãve la Biblia. Iñimportanteterei jajapo upéva, Gladys. Ha upévare iñimportante avei jaikuaa mba'e mba'épa ombo'e la Biblia, ha si ikatúpa ñanepytyvõ umi enseñanza bíblica. Ha upearã arekóta chendive ko folleto. Hérava Jaikóta vy'ápe pára siémpre. Ha pe primera leksión ombohovái ko porandu, Mba'éichapa la Biblia ikatu nepytyvõ? Kóva nemba'erã, ikatúpa relee pe primer párrafo? Gracias mante, hermana Natalín, hermana Gladys, y por ahí te copresentación. Muy bien. La hermana o explica por aba mba'érepa oiporu peteĩ texto. Upe rire la lectura del texto, la hermana ojapo peteĩ razonamiento oiporu oipytyvõ umi óga jára oentende hag̃ua mba'éichapa, mba'érepa olee el texto. La hermana lo hizo muy bien. Se puede hacer, por ejemplo, repetición. También ikatu ojapo upéva por medio de hacer una pregunta, pero la hermana hizo una buena explicación con un ejemplo. Así que oentende porã la amo de casa por qué se leyó el texto. Así que, excelente. Bueno, todo queda en familia, ¿no? Ahora. Bueno, ahora el hermano Joel oreko ko tema. El hermano ombohovái, ombohováita ko porandu. Mba'épa ñaaprende Nabot ejemplo-gui? Ñapensáramo, ajépa pytũ jave ndojehechái mba'eve, péro amáke pyhareve ko'ẽ ohóvo, hesakãve ha ikatu jeýma jahecha porãve las kósa. Og̃uahẽ peve peteĩ tiémpo pe asajepyte rupi hesakãpaitéma. Kóva ko ehémplo oipuru Proverbios 4:18 ohechauka hag̃ua ajépa mba'éichapa Ñandejára ñanepytyvõ ñantende porãve hag̃ua umi mba'e oĩva la Bíbliape ko'ã ára pahápe. Ha jahecha upéva pórke Jehová oipytyvõ pe tembiguái jeroviaha ha iñarandúvape ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra iñaranduve ha oentende porãve umi mba'e oĩva la Bíbliape. Ko este día jahecháta peteĩva. Por ejemplo, ymave ñande publica, ñande publicación-kuéra oñe'ẽ jave umi relato-re, py'ỹinte oexplika mba'épa orrepresenta káda detalle. Péro kóva ko mba'e sapy'ánte ñanekonfundi, nañantendeporãi térã ñanderesarái mba'épa ha'e hína káda detalle. Avei ijetu'ueterei jahechakuaa mba'épa ñaaprende upe rrelátogui térã upe istóriagui. Ha heta vése ndojepillái mba'épa ñantehápe la ñanembo'eséva. Upévare, mba'épa oiko upe rire? Mba'éichapa ko'ág̃a oiporu umi rreláto pe tembiguái? Bueno, ko'ág̃a ñande puvlikasionkuéra oñe'ẽ umi mba'e ikatúvagui ñaaprende umi rrelátogui. Por ehémplo, mba'épa ñanembo'e ñaaguantakuaa hag̃ua, jajeroviave hag̃ua, ñaneñe'ẽrenduve hag̃ua Jehovápe ha avei jahayhuve hag̃ua chupe. Entonces, jahecha peteĩ rreláto ha upéi ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha jahecha ko'ã mba'e. Mba'épepa ñanepytyvõ? Upévare, ñamoĩmína peteĩ ehémplo ko mba'épe ñandepytyvõta ñantende porãve hag̃ua. Pe rreláto oñe'ẽva Nabot kásore. Mba'épa oñentende ko'ág̃a Nabot istóriare? Bueno, ko'ág̃a ndoje'evéima Nabot orrepresentaha Jesúspe ni umi unhídope, síno oñemombe'úntema mba'épa ñaaprende iñehémplogui. Ha mba'épa ñaaprende? Bueno, jahecha ke ha'e ifiél va'ekue. Ha mba'e kásopepa? Bueno, pe rréi Acab oipota va'ekue ha'e ome'ẽ térã ovende chupe iparralty, ajépa? Péro mba'épa ombohovái chupe Nabot? Jahechamína, Primera de Reyes 21, 3. Primera de Reyes 21, 3. He'i. Péro Nabot he'i Acábpe, Che ningo ndaikatumo'ãi ame'ẽ ndéve pe erénsia oheja va'ekue chéve umi che tuakuéra ypykue, pórke Jehová oproivi upéva. Así ke Nabot imandu'a pe he'íva número 36, 7, Jehová léi he'i ke ndovaléi ovende térã oñeme'ẽ ótrope pe erénsia orresivi va'ekue pe ifamília. Ndaikatúi oñembohasa ótro famíliape. Upéicharõ orrechasa upe oférta. Mba'épa oiko upe rire? Ou la rrepresária. Ajépa? Acab ha hembireko ipochyeterei. Ha oipotaiterei rupi pe parralty oñepyrũ oñe'ẽ vai Nabot rehe. Ajépa? Ha oipuru mokõi kuimba'épe he'i hag̃ua Nabot ojapo hague peteĩ mba'e ivaietereíva. Ha upéva ojejuka peve ha'e ha ifamiliakuérape. Mba'épa ñaaprende Nabótgui? Bueno, jahecha ke ha'e iñobediénte Jehovápe, taha'e ha'évape ohasáva. Siémpre omotenonde Jehová léi, iñe'ẽrendu chupe ipy'aite guive. Ha ñanembo'e avei ñandéve ñaha'anga hag̃ua chupe. Ha mba'ére ñande iñimportánte ñaha'anga chupe? Pórke segunda Timoteo 3, 12 he'i ñandéve ke tekotevẽta jaguereko ko kualida. Segunda Timoteo capítulo 3, versículo 12 he'i, Añetehápe enterove oadoraséva Ñandejárape ipy'aite guive Cristo Jesús disípulo ramo, ojepersegíta avei. Jahechápa, ko'ág̃a isensillove ñaentende pe Nabot káso. Jahecha chupe peteĩ tapicha iñe'ẽrendúva ha ifiél va'ekue Jehovápe omano meve. Ha ñanepytyvõ ñandéve avei ñaha'anga hag̃ua chupe, ñandefiél hag̃ua Jehovápe taha'e ha'éva pe jahasáva. Péicha jahechakuaa mba'éichapa Ñandejára ijespíritu rupive ñandepytyvõ hesakãve hag̃ua ñandéve umi rreláto bíblico, ha avei oipytyvõ pe tembiguáipe ikatu hag̃uáicha ñandepytyvõ ñandéve ñantende porãve hag̃ua ha ñanohẽ hag̃ua pe ñanembo'eséva káda rreláto. Ah, mante, hermano Joel, y por ahí te, te último tema, ko guará. El tema para la lección para compartir con nosotros, número 14. El hermano Omoesacá Omimbael lo inimportante, va. O sea, los puntos principales, lo que tenemos que resaltar. Y el hermano Uperire ojapo peteĩ introducción ikatu hag̃uáicha omombe'u la revista Ñemañaha, oexplica mba'éichapa Nabot ejemplo térã historia ñanepytyvõ ñane rekove. Así que iporãite, hermano, porque no es un asunto de hablar y hablar, sino hesakuaitépe, al punto. Y el hermano ojapo upéva. Pero también en forma sencilla. Así que, muy bien. Ko'ág̃a, hermano-kuéra, ikatu pepo'ami japurahéi hag̃ua oñondivepa pe canción 116. Ñanemba'eporãkena. El hermano Joel ko'ág̃a orekóta ko tema. Pe oporohayhúva ipaciencia ha imba'eporã. Ajépa sapy'ánte oikóramo peteĩ mba'e ñanemorrenegáva ja'e, Ñandejára, eména che py'aguapy térã paciencia ikatu hag̃uáicha agueropu'aka, porque ndaikuaái mba'épa ajapóta. Añetehápe upéva tekotevẽ, péro ko témape jahecháta ke oĩ peteĩ mba'e ñanepytyvõva ikatu hag̃uáicha ñanepasiénsia ha ñanemba'eporã hag̃ua. Mba'épa hína upéva? Pe mborayhu. Upévare oje'ehaguéicha ko téma ha'e hína pe oporohayhúva ipasiénsia ha imba'eporã. Pe mborayhu rupi ikatu jaguanta heta mba'e. Ikatu jaguerohasa térã ñanderesarái heta mba'e jahayhu rupi peteĩ tapichápe térã Jehovápe. Jahechamína peteĩ ehémplo ohechauka porãva upéva, ha upéi jahechami mba'épa tres porandu rupive mba'épa ñaaprende hína ko experiénsiagui. Jahechamína peteĩ vidéo, por favór. Añepyrũ astudia la Biblia áño 1993-pe. Upérõ arekókuri 43 áño. Ojapómakuri 19 áño romenda hague, ha roguereko mokõi mitã. Upérõ ndaikuaáikuri oikótapa chehegui Testigo térã nahániri, péro aasepta peteĩ estúdio bíblico. Che ména ojerure rupi chéve añepyrũ astudia la Biblia ha'e oñepyrũrõ guare avei, péro un áñonte astudia. Che ha'e ndastudiamo'ãvéintema. Ha ajerure avei che ménape oheja hag̃ua la ijestúdio. Ha'e chupe, Jahejántemana kóa, ñande nañantendéi ko'ã mba'e. Péro ha'e trankílo porãnte he'i chéve, Asegíta astudia. Apilla rire añetehápe osegitaha oestudia apensa, Oĩ porã, esegi katu estudia, péro eha'arõnte. Oiméramo añete reestudiase, lomímonte atopáta la fórma ndete reheja hag̃ua. Chembopochyeterei va'ekue ahecha jave ojepreparaha osẽ hag̃ua opredika. Ha upévare añepyrũ ajapouka chupe hetave mba'e ogapýpe chepytyvõ hag̃ua. Ha'e katu káda ves ke ojepreparáta rreuniorã ou oporandu chéve, py'aguapýpente ha trankílo porã ikatúpa ojapo upéva. Chemandu'a una ves oporandu hague chéve upéva. Péro che pochy ha ha'e chupe, Ndaikatumo'ãi rejeprepara ko'ág̃a, ñamopotĩmbaite raẽta la ñande róga. Heta romba'apo upérõ, upévare tárdema rojapopa. Péro ha'e lomímonte py'aguapýpe oporandu chéve, Eipota piko ajapove álgo? Ijetu'u va'ekue chupe oaguanta entéro ko'ã mba'e che ajapóva oheja hag̃ua pe estúdio, ha ojevautisa rire katu peorvéntema. Upéicharõ jepe ha'e núnka ndachetratavaíri, osegínte oaguanta. Upe tiémpope añeha'ã va'ekue antende mba'érepa ha'e ojapo péicha. Ijetu'u va'ekue. Ha'éngo chekritika ha heta vése cheja'ovaipa. Upévare apensámi ajedeháta la che estúdiogui. Ndaigústoi jaiko la péicha. Amombe'u pe ermáno chemboestudiávape mba'éichapa añeñandu ha ahejaseha la che estúdio. Ha'e katu oñeha'ã chemokyre'ỹ ha he'i chéve, No! Anína reheja la nde estúdio. Ani rejentrega, péichango reaprendéta hetave mba'e Jehovágui. Ha nde reaguantáramo amo gotove ikatúta hína avei nde rembireko oestudia. Ha upéicha opa rire la ore estúdio, apytámi va'erã tuicha chekyre'ỹ jey, ha ndapensavéima ahejataha la che estúdio. Che ningo siémpre ahayhueterei la che rembirekópe, ha aipota avei oĩ chendive. Ha'éngo siémpre omombe'u va'ekue chéve mba'eichaitépa che rayhu. Py'ỹinte he'i chéve upéva. A vése oporandu chéve chépa ahayhu chupe. Sapy'ánte ha'e chupe ke si, péro a vése apukavýnte ha nda'éinte chupe mba'eve. Péicha jave ha'émi va'ekue ha'e añetehápe che rayhu. Ha'éngo iguenoiterei chendive ha upéva opoko cherehe. Heta vése apensámi arã Ha'e niko kuimba'e, ha ikatu va'erã mo'ã chembyepoti térã cheovliga astudia hag̃ua la Biblia, péro ha'e núnka ndojapói upéva. Ha'e niko núnka ndosapukái ni noñe'ẽvaíri chéve. Núnka. Ha'e ohechávo che ndatratavairiha chupe ha'e ojapoháicha cherehe ha nacheñe'ẽ'arheriha chupe, kon el tiémpo ojetrankilisa. Ha'e ningo py'aguapýpe ha mborayhúpe osegi cheinvita hag̃ua rreunionhápe. Ha sapy'ánte aasepta, ha péicha mbeguekatúpe añepyrũ aha rreunionhápe. Ha che katu avy'aiterei ha'e he'írõ guare chéve ostudia jeytaha la Biblia. Agosto 2006-pe añepyrũ jey astudia la Biblia. Ha marzo 2007-pe katu oiko chehegui puvlikadóra. Ha upéi añeme'ẽ Jehovápe ha julio 2007-pe ajevautisa. Upe aty guasúpe che amba'apókuri pe departaménto de bautísmope. Ha upévare aguereko peteĩ priviléhio iporãitereíva. Chete voi abautisa che rembirekópe. Primera a los Corintios 13:4 he'i voi pe oporohayhúva ipasiénsia ha imba'eporãha. Jahechauka hag̃ua ñandepasiensiaha a vése tekotevẽmante ñaha'arõ heta mése, térã heta áño voi. Péro núnka nañañentregái va'erã ha nañapensái va'erã peteĩ persóna nokambiamo'ãveimaha. Ajépa iporãite ko experiencia. Upévare jaguereko en cuenta ko experiencia, japose peẽme mbohapy porandu. Primerorã, mba'éichapa Alexandru ohechauka ipaciencia ha imba'eporãha omoakãvo ifamíliape? Hermana Mimi. Ha jahecha ke Alejandro, Alessandro ohechaka porque ohayhu hembirekópe ndotratavaíri chupe, otrata porã ha ipaciencia ha upévare ogana hína no hembirekópe. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei Mimi la nde comentario. Hermana Luisita. La verdad que odemostrá la ohayhueterei hague chupe, porque la verdad que pe kuñakarai ikanguero ra'e ojapo chupe la vida imposible ha ha'e oaguantapa, porque la ojapoka chupe limpieza general, todo otopa voi chupe la ojapóra todo cada vez que la ohóta la reunionhápe ha upéi la che chemociona la ojapopa rire hikuái la he'i chupe oĩvépa jajapo arã, la verdad que peteĩ ejemplo iporãitereíva. Ajépa upéicha. Iporãiterei. Hermana Débora. Inclusive ko hermano omombe'u mba'éichapa pe mbo'ehára omokyre'ỹ chupe, no? He'ívo que con el tiempo ikatu hembireko avei ostudiase la Biblia ha osegi iñejemplo. Así que upéva ohechauka mba'érepa ha'e oaguanta, ha'e oguereko noperdéi pe esperanza, noñentregái, ha upévare siempre tranquilo porã ombohovái chupe, ha bueno, ohupyty la oipotáva. Muy bien, upeichaite. Ha pe otro porandu he'i, mba'érepa Dorina okambia con el tiempo? Hermana Jerónima. Ha jahechakuaa ke pe hermana hajépa amáke ojapoka pe iménape pe tembiapo ha'e nopenái ojapónte chupe, inclusive he'i oporandu chupe mba'épa oĩ jajapove'arã hajépa. Ha entonces upéicha ha ohecha ke ipacienciaitei hese ha'e nunca nombohovái vaíva chupe ha upéicha rupi ou okambia ko hermana. Upeichaite, iporãiterei. Hermana Juanita. Jahechaháicha pe hermana okambia de ipensamiento ajépa porque la iména nada más que ohechauka chupe mborayhu ha pe paciencia. Ha por más que ha'e oñeha'ãmbaite oheja hag̃ua la ijestudio ha'e por más que ikangy a veces he'i ahejáta pero ndohejái ha ipaciencia hese hasta el último ha'e ojedecidi jey ostudiávo pe iménandi, incluso oporandu chupe ha'épa ohayhu siempre chupe ajépa, por más que iberrinche chupe ohechuka chupe berrinche ha'e lo mismo-nte oporandu chupe, ha la otra icaprichosa a veces-nte he'i chupe ohayhuha, no, ha a veces katu opukánte hese, pero se ve que upéva omba'apo hese de a poquito, no, okambia chupe pe ipensamiento. Muy bien, upeichaite. Ko'ág̃a pe último porandu he'i, mba'e mba'épa ñanembo'e ko experiencia? Hermana Natalín. Ndajaperdéi-va'erã la esperanza, no? Nunca nañapensáiva'erã ñande gentekuéragui ndoikomo'ãiha voi testigo. Upéva rangue nañañentregáiva'erã ha jasegi ñañeha'ã hesehapekuéra. Ha ohechaukaháicha pe video ñande jajogueraha porãse ñande parientekuérandi ha jaipota pe verdad og̃uahẽ ikorasõmekuéra. Péro nañanderesarái tekotevẽha jajapo upéva he'iháicha primero de Pedro 3:15 py'aporãme ha jahechauka respeto chupekuéra. Muy bien. Upeichaite, iporãiterei. Hermana Cristina. Cuando hay oposición así en la familia, cuesta mucho más también al hombre, ¿no? Este, a muchos hermanos le ha pasado eso. Pero en esta y en todas las otras experiencias lo que aprendemos es que debemos continuar por más que sea difícil la situación, porque Jehová nos ayuda. Jehová ayudó al hermano a perseverar todo ese tiempo. Entonces, lo mismo nosotros, ¿no? Si tenemos esa clase de oposición, seguir adelante, porque si no, ninguno de los dos va a servir a Jehová y van a ser destruidos. En cambio, así por lo menos uno, si el cónyuge no acepta, uno puede salvarse. Ahí está, muy bien. Hermana Sabrina. Avei que ndajadevolvéi va'erã con la misma moneda, ¿no? Jepe ñande trata vaíramo, bueno, ñande ya ñañeha'ãva'erã jetu'u jepe, ¿no? Ya porotrata porã hag̃ua, ñane paciencia, ¿no? Ñande rory, ñande amable, ¿no? Ha siempre ñanemomandu'ava'erã chupekuéra que jahayhuha chupekuéra. Entonces ko'ã mba'e con el tiempo katu opoko hese, ¿no? Ha no sabemos mba'épa la oikóta, ¿no? Upe rire. Ahí está. Así que, che hermano, che hermana, rehasápa hína peichagua situación? Bueno, ñanemandu'ákena, pe oporohayhúva ipaciencia ha imba'eporã. Ha nereiméi neaño, Jehová oime nendive ha ha'e nepytyvõta hína. Ha ojehehaguéicha comentario-pe, ndaikuaái mba'épa, ndajaikuaái mba'épa oikóta amo gotyo, ikatu okambia ha oime ñanendive oservívo Jehovápe. Ha ikatu nahániri, péro ñañeha'ã ñande, ñañeha'ã ñaime Jehová ykére ha katuete ha'e tuichaiterei ñanderovasáta. Hermano Joel. Ko'ág̃a hermano Francisco, orekóta umi mba'e deprovéchotava congregación-pe. Ñahendumi ko tema, pe desánimo ko ára pahápe. Ndépa a veces reñedesanima'imi? Mba'épa ikatu oiko ñanderehe? Jahekamína la Biblia. Jahekamína chendive Proverbios 24 ha ñapensami ko'ã ko témare. Ha eñepy'amongetami hese. Proverbios 24, 10. He'i péicha. He'i, Rejúramo reñedesanima ne problema heta jave, ndereguerekomo'ãi fuerza. Ndépa reñeñandu péicha? O mba'e ikatu ñandegueraha ñañeñandu hag̃ua péicha? A veces ñanderasy katu rupi, a veces katu umi ñande fallakuéra jaguerekóvare, si ñandéro jejavy. Ñanekane'õiterei. Pe'ã tres cosa oikóva ñanderehe. Jaha territorio-pe, nohendúi ñande la gente, ñag̃uahẽ, ñakañy. Cuatro ma hína. Ha jasegíta ñasuma. Heta mba'e ikatu ñanedesanima. Ko'ág̃a epensami, mba'éichapa oiméne oñeñandu raka'e Jeremías oñedesanimárõ guare avei? Ha'e peteĩ tiémpo noñe'ẽsevéi, ndohosevéi predikasiónpe. Ndoikuaasevéi mba'eve predikasióngui. Péro mba'épa, mba'éicha oñeñandu ha'e ko'ág̃a ndohoséi rupi predikasiónpe, ndojaposéi rupi Jehová ñe'ẽ? Jahekamína la Biblia, jahekamína chendive Jeremías. Ha katuete nde péicha reñeñandu avei. Katuete enterove ñañeñandu péicha. Jeremías 20 he'i péicha. 20, 8 al 9. He'i. Pórke añe'ẽ jave che ne ñe'ẽre, Osapukáiva asapukáiva'erã ha ha'e, Oikóta ñorairõ ha ñehundi. Jehová ñe'ẽ káusare che ajetrata vai ha enterove oñembohory cherehe tódo el día. Ha jepa péicha ñañeñandu nohendúiramo ñande umi hénte. Territóriope iñe'ẽ arhél ñandéve hikuái. Péro mba'épa osegive he'i pe téxto? Upéramo che ha'e, Nañe'ẽmo'ãvéima hese, ni nañe'ẽmo'ãvéima hérape. Eñeñandúpa péicha che hermano? Ha'ete, péro che korasõme pe pe iñe'ẽ ha'ete voi tata rendy oĩva che kangue kuápe. Ha che kane'õma ajejoko hag̃ua. Oikóva nderehe péva. Ha ndaikatuvéima aaguanta. Mba'épa jalee ko texto, che hermano? Ikatu ñañedesanima heta veces. Ñande ko tiémpope ja'e haguéicha heta circunstancia ikatu ñanedesanima. Péro jahávo predikasiónpe, jaraháramo pe marandu, ndajejapóiramo péva, ha'ete ko osẽta de alguna forma. Jeremíasre oiko péicha. Ha upéva omombarete chupe. Ñande mba'éicha ikatu ñamombarete upéicharamo avei péva? Jalee meme la Biblia, jaestudia meméramo. Ha ñanemandu'ákena, pe traváho jajapóva hína, péva ombovy'aiterei Jehovápe. Ha ndaha'éi voi upéva nde, péva ñandéve ñanemokyre'ỹ. Ha kómo ñandéve ñanemokyre'ỹ, pe desánimo ndaipu'akamo'ãi ñanderehe. Jaikuaágui Jehovápe oguerohoryha. Gracias, Mante, hermano Francisco. Muy importante este tema. Ko'ág̃a, ñane hermano líder omoakãta Estudio Bíblico Congregación pegua. Ko este día ñande libro, Jaikóta vy'ápe para siempre, jaestudiáta pe lección 23. Eh, iporãitereíta rejebautizáramo, jahecháta ajépa umi principio bíblico rupive, mba'érepa iñimportante. Porque Jesús he'i va'ekue oiko hag̃ua ñandehegui discípulo, jajebautizámante va'erã. Jahekamína, por favor, Mateo capítulo 28, el versículo 19-20, jajoréta teĩ lector. Eh, hermana eh, Natalie. Upévare, tapeho pembo'e umi hénte entéro paisguápe oiko hag̃ua chuguikuéra che disípulo, ha pevautisa chupekuéra pe Túa, pe Ta'ýra ha pe espíritu sánto rérape. Ha pembo'e chupekuéra ojapo hag̃ua entéro mba'e amanda va'ekue peẽme. Ha penemandu'áke, che aĩta penendive káda día og̃uahẽ meve pe fin. Aguyje hermano. Entonces, péa ha'e peteĩ mandato ome'ẽ va'ekue Jesús oñepytyvõrõ umi persónape ojebautisa hag̃ua. Péro Jesús voi omoĩ la ehémplo mba'éichapa ojejapo va'erã. Upévare jahechamína Marcos capítulo 1, el versículo 9 y 10, mápa ikatu omyesakã ñandéve upépe he'íva. Bueno, hermana Cristina. Sí, aguyje. Upe tiémpope, Jesús ou Nazarétgui oĩva Galiléape, ha Juan obautisa chupe rrío Jordánpe. ha osẽre osẽre pe ýgui ohecha pe yvága ojeavriha ha pe Espíritu Santo oguejyha hi'ári peteĩ palómaicha. Upeichaite. Aguyje. Lloreta ñande hermano Sonido, orekóramo pe ilustración, colección 23, ohechauka peteĩ bautismo mba'éichapa ojejapo. Jahechaháicha, Jesús ojebautizaba peteĩ río. Ajépa. Pero ko'ág̃a ñande tiempo-pe heta vece ojepuru upéicha pileta térã piscina. Entonces, Lloreta ñande hermano-pe, eh, ñande hermano Miguel, olee hag̃ua ñande pe párrafo, párrafo 1 pegua, por favor. Mba'éichapa ojejapova'erã pe bautismo? Pe palabra bautismo ojetraduci ojetraduci griego-gui ha upe idioma-pe pe palabra he'ise oñapymi térã oikepa ýpe, por ejemplo Jesús ojebautizárõ guare oikova'ekue pe rrío Jordán-pe ha upéi osẽ pe ýgui. Upéicha avei umi cristiano tee ojebautizáta jave oñapymimbaiteva'erã pe ýpe. Aguyje. Peporandu, mba'éichapa ojejapova'erã pe bautismo? Jarekóma en cuenta pe Marcos, capítulo 1, el versículo 9 y 10. Hermana Natalie, perdón, sí, discúlpame. Ya está, oĩ porã che Igual está mi comentario. Entonces, discúlpame, Jess. Palabra, he'iháicha pe párrafo, pe palabra bautismo he'iha oikepa ýpe. Ha Marcos 1, 9 ha 10 ohechauka porã, ¿no? Que Jesús ojebautizárõ guare osẽ pe ýgui, ¿no? Así que ko'ág̃a umi cristiano tee ojebautizáta oikepa pe ýpe. Upeichaite, aguyje, hermano. Hermana Luisa. Ha ñane ñe'ẽtépe he'ise oñemoñapymíva, o sea, oñemoingepára pe ýpe. Es. Upeichaite. Bueno, párrafo 2, por favor. Mba'éichapa ohechauka pe bautismo rupive? Peteĩ persona ojebautiza jave ohechauka oñeme'ẽha hague Ñandejára Jehovápe. Mba'éichapa ñañeme'ẽ Jehovápe? Peteĩ persona ojedesidi mboyve ojebautizataha oñembo'eva'erã Jehovápe. Ha'eñoháme ha he'i oserviseha chupe pára siémpre. Ha'e opromete oadorataha Jehovápe añoite ha iñimportanteveha chupe Jehová volunta ha'eha odesidi oñembyesaraitaha ijehegui ha omoirũ memetaha Jesúspe, upéicha osegíta iñehémplo ha umi mba'e ha'e ombo'éva. Oñeme'ẽ rire Ñandejárape ha'e ojebautisa rire ikatúma oiko chugui Jehová amigoite ha omoirũtama umi oadora memévape Jehovápe. Porandu ko párrafo 2-pe g̃uarã, Mba'épa ojehechauka pe bautismo rupive? Hermana Sabrina. Sí, bautismo rupive jahechauka peteĩ paso jajapova'ekue anteve, no? Por ejemplo, pe dedicación, no? Guaraníme he'i ñañeme'ẽ Jehovápe. Ha ko paso iñimportanteterei porque ñapromete chupe, no? Jaservitaha chupe toiko la oikóva ha opa árare. Así que jajebautizávo jahechauka hína upéva. Upeichaite, aguyje. Hermana Magdalena. Incluso ohechuka ñandéve que ojebautiza mboyve ha oñeme'ẽva'erã Jehovápe ha he'i que ojapova'erã peteĩ oración rupive ha'eño Jehová ndive. Entonces he'i que upéva ohechakose que ha'e ojededica Jehovápe personalmente, no? Noiméiva'erã otra persona hendivekuéra. Así que upe rire ikatu ha'e ojebautiza, ya que ojapóma peteĩ compromiso Jehovándi. Aguyje. Hermana Cristina. Ko oración ha'e peteĩ oración importantevéva, no? Porque ha'e peteĩ compromiso Jehovándi, no? No con los demás, sino con Jehová, de servirle como se comentó ya, no? Upéicha. Entonces, ñantende porã hag̃ua, mba'éicha ñañeme'ẽ Jehovápe. Hermano Miguel. Ko párrafo he'iháicha ajépa ñande la ñañeme'ẽvove Jehovápe. Ñande ñañembyesarãi ñandejehegui voi ikatu hag̃uáicha jasivi chupe de corazón completo ja. Upéicha, aguyje. Hermano Francisco. Ha ñanemandu'áke ñande ja ñañeme'ẽma Jehovápe. Péro jajevautisa rire, jaguereko peteĩ priviléhio jojaha'ỹva. Ikatu oiko ñandehegui Jehová amigoite. Ha péva jajevautisa rire ae jahupyty. Upéicha, aguyje. Jaleemína mba'épa he'i Mateo capítulo 16, versículo 24. Mba'e ohechauka? Hermana Juana. Upéi Jesús he'i idisípulokuérape, Oĩramo chemoirũséva toñembyesarái ijehegui, toasepta umi sufrimiénto ha tachemoirũ meme. Así ke ñande upéva ko'ág̃a a partir de que ñañembo'e Jehovápe ñane añohápe, ñapromete chupe jaserviseha chupe añoite ha jajebautisávo, no? Upépe jaikatúma jajapo ko Jesús he'íva ñande jasegi chupe ha jaacepta, jaacepta pe sufrimiento ha jaheja pe ñande rekovekue upéva he'ise ñembyesarái ndejehegui, no? Ndaha'éi justamente ndajavalevéima, sino que ñembyesarái umi anteve jajapo va'ekuégui. Eso, aguyje. Peteĩ, peteĩ persona-pa ikatu directamente omenta térãpa oñokonose'arã pe hembiayhúndi. Mba'éicha ajépa, primero oñokonose ha upéi otoma pe decisión. Omenta. Ajépa. Bueno, ñande ñeme'ẽ en cuenta omenta hague porque ñande teĩ tarjeta de invitación. Javy'a. Bueno, pe ikatu ñambojoja péare pe ñeme'ẽ. Pe persona ostudia ha oñeme'ẽ Jehovápe ha'ekuéra ojapo peteĩ arreglo. Entonces, mba'e oiko? Pe bautismo rupive ohechauka pe decisión otoma va'ekue pe persona. Ajépa. Upévare iñimportante ñantende ko mba'e. Peteĩ opromete oñeme'ẽ Jehovápe ha pe bautismo ohechauka mba'e decisiónpa otoma pe persona. Ajépa iñimportante. Upéva Jesús ojapo va'ekue. Ha'e oĩma va'ekue decidido oservitaha Jehovápe. Ou Juan Bautizante he'i peñarrepenti, he'i. Péro mba'e ojapo Jesús? Mba'e he'i Juan el Bautista? No, che aikotevẽ ajebautisa. No, péro Jesús ohechauka va'erã umi héntepe mba'épa ha'e otoma decisión. Upévare jahechamína párrafo 3. Mba'épa rejapo va'erã rejebautisa mboyve? Rejebautisa mboyve, iñimportanterei reikuaa porã Jehovápe ha ejerovia hese nde py'aite guive. Amáske reikuaa porãve Jehovápe ha rejeroviave hese rehayhuvéta chupe. Ha upépe remomba'eguasúta ótro umi mba'e reikuaáva chugui ha reñeha'ãta reiko ha'e oipotaháicha. Peteĩ persóna oñeha'ãmbaitéramo oiko oikoháicha umi oservíva Jehovápe ikatu hag̃uáicha ha'e oguerohory chupe entéro mba'épe, upéicharõ Hi'ãiteíma chupe oñeme'ẽ Ñandejárape ha ojebautisa. Aguyje hermano Miguel chipytyvõ hag̃ua ko lectura iporãiterei. Ko'ág̃a peporandu, jajapo mboyve por favor jaleemína Hebreos capítulo 11 el versículo 6 y reta teĩ lector. Acá la hermana Silvia, si no me equivoco. Aguyje. Además, sin fe es imposible agradarle a Dios, porque el que se acerca a Dios tiene que creer que Él existe y que recompensa a los que lo buscan con empeño. Aguyje, hermana Silvia. Entonces, peporandu, mba'épa rejapo va'erã rejebautisa mbove? Hermana Claudia Palmucci. Rebautisa mboyve iñimportanteterei reikuaa porã Jehová ha ejerovia hese nde py'aite guive. Aguyje, hermana Claudia. Hermana Mimi. He'iháicha hebreo, no? 11.6 pe persona oñemoag̃uíva hese ojerovia va'erã oexistiha ha'e, ha omoingove porã va'erã oñeme'ẽhápe ipy'aite guive oadora hag̃ua chupe. Upeichaite, aguyje. Hermana Débora. Ha pe conocimiento, no, jaikuaa porãvéramo Jehovápe, upéva ñanepytyvõ jahupyty pe jerovia ha avei jahayhu Jehovápe. Ha upéva avei omomýi ñandéve, ñanemomýita jajapo ko paso, no, ñañeme'ẽse Jehovápe. Eso, upéicha. Hermano Javier. Sí, ha Jesús ha'e rupi ñane modelo, eh, jahecháma haguéicha ha'e ojebautiza, pero ha'e upe mboyve ke eh, oikuaa porãma Jehovápe, no? Ha eh, odecidíma, no? Ojapotaha hembipota, no? Incluso anteve ja ha'e opredikáma voi, no? Ha ojebautiza rire ko'yteve, no? Oñepyrũ pe eh, pe misión ha'e orekóva, no? Entonces, ikatu ja'e ke ñande upéichante avei, no? Primero jaikuaa porã Jehovápe, jajerovia hese, upéi ikatu ñañe'ẽma ótrore hese avei ha eh, upe rire katu eh, péicha ikatúma jaservi chupe, no? Ñañeme'ẽ chupe. Upéicha, upéicha. Ha jareko pe nota, pe mbyja'i. Eh, hermana eh, Sabrina. Sí, peteĩ punto iñimportante, no? Hi'arive jaestudiávo ko, ko lección ñane estudiante-ndi, quizá ikatu ñaporandu chupe ojebautizáma, ojebautizáma va'ekue otra religión-pe, no? Entonces quizá ikatu he'i ñandéve que sí, no? Pero ikatu jahechauka chupe que ojebautiza je'ỹva'erã ko'ág̃a. Mba'érepa? Bueno, porque upe religión-pe nombo'éi la, la añetegua oĩva la Biblia-pe, pero ko'ág̃a sí, ha'e oikuaáma la verdad. Entonces, tekotevẽ ojebautiza jey conforme a, a las enseñanzas de, de Jesús y a la forma que Jehová desea. Upéicha, aguyje. Upéicha ajépa. Ñanemokyre'ỹ avei jahecha jey hag̃ua pe lección 13, jaestudiáma va'ekue, eh, mba'éichapa ajépa umi religión-kuéra oheja vai Ñandejárape porque justamente nombo'e porãi la gente-pe. Entonces, sí o sí ha'ekuéra ko'ág̃a ostudia rire, tekotevẽ ojebautiza jey, porque umi mba'e oaprende va'ekue ndaha'éi la Jehová oipotáva. Upévare iñimportante ajépa eh, ojebautiza jeýma nde arã peteĩ persona ikatu hag̃uáicha oñemo'ag̃ui Ñandejárare ha oservi chupe isiervokuéra ndive. Pe otra parte, jajepy'amongeta hag̃ua ja, jahecha ajépa mba'épa ikatu ñaaprende Jesús bautismo-gui ha mba'éichapa ikatu rejeprepara redesidi hag̃ua ko mba'e iñimportantetéva. Ha jareko la ilustración ko mba'épe g̃uarã, mba'éichapa ojejapo ajépa. Por ejemplo, mba'éichapa eh, he'ise la ñeme'ẽ pe ta'anga ohechauka ajépa. Pépe jahechahína pe mba'épe persona ojapo pépe. Hermano Joel. Ha ja'e kuri ke ñande ñañeme'ẽ Jehovápe peteĩ oración rupive. Así que ikatu ja'e ke o, ko tapicha oñeme'ẽ hína Jehovápe ipy'aite guive peteĩ oración rupive. Eso, upeichaite. Ha avei ohechauka jepa pe siguiente ilustración, mba'e pépe ojehecha. Mba'e ohechauka. Hermana Jerónima. Ha pépe oichakáma odesidíma ha ojededikataha Jehovápe ajépa ojebautisárõ. Upéicha, aguyje. Bien. Ko'ág̃a pe otro punto, jaleemína por favor Mateo capítulo 3, el versículo 13 al 17. Lloreta al lector. Eh, hermano Ezequiel. Jahecháta mba'épa ñaaprende Jesús bautismo. Upéi Jesús ou Galiléagui rrío Jordánpe, Juan ovautisa hag̃ua chupe. Juan katu ojokose chupe he'ívo, Che ningo la aikotevẽva nde chevautisa, ha piko nde reju che rendápe chevautisa, che rovautisa hag̃ua? Jesús ombohovái chupe, Anína chejokose, pórke péichamante ikatúta ñakumplipa Ñandejára oipotáva. Upémarõ ha'e ndojokovéima chupe, ha Jesús ojevautisa rire osẽ osẽre pe ýgui, upepete pe yvága ojeavri, ha Juan ohecha Ñandejára espíritu oguejyha Jesús ári peteĩ palómaicha. Ha yvágagui Ñandejára he'i, Kóva hína che Ra'y ahayhuetéva ha aguerohorýva. Aguyje hermano Ezequiel de lectura, iporãiterei. Pe porandu, Jesús piko, eh, Jesús piko peteĩ mitãra'y ra'e ojebautisárõ guare? Hermana Laura. Nahániri, pórke Mateo 3:13 he'i Jesús ou Galiléagui rrío Jordánpe, Juan obautisa hag̃ua chupe, ha peteĩ mitãra'y ndoikatúi rojapo peteĩ viáhe upe lugárpe. Esa, Ha pe ótro porandu, Mba'éichapa ojebautisa chupe? Oñehypýintepa ra'e ýpe? Hermana Espínola Nancy. Ha ko texto de Mateo he'i Jesús salió del agua he'i, entonces péva ohechauka Jesús oikepaite hague pe ýpe. Aguyje. Ko'ág̃a jeleemi por favor, eh, en este caso el mismo capítulo, el versículo 21 al 23. Eh, hermana Cristina. Perdón. Lucas, capítulo 3, el versículo 21 al 23. Sí. Ha entéro umi hénte ojebautisa rire, Jesús ojebautisa avei. Ha ha'e ombo'e aja pe yvága ojeavri, ha pe espíritu sánto oguejy hi'ári peteĩ palómaicha, ha yvágagui ohendu Ñandejára he'iha, Nde hína che Ra'y ahayhuetéva ha aguerohorýva. Oñepyrũrõ guare oporombo'e Jesús oreko treinta áño rupi, ha la hénte oikuaa porãháicha. Jesús túa hína José, José túa katu Elí. Ahí está, Wicha. Ja Juan, capítulo 6, el versículo 38. Eh, hermana Hilda. Che aguejy yvágagui ndaha'éi ajapo hag̃ua che volunta, síno aju ajapo hag̃ua pe chembou va'ekue volunta. Aguyje hermana pende lectura iporãiterei. Ko'ág̃a peporandu, mba'e trabajo-pa omotenondeva'ekue Jesús ojebautisa rire? Hermana Juana. Jalee haguéicha Juan 6:38-pe no ha'e he'i ke ndoúi hague ha'égui ojapo hag̃ua ivolunta, sino que ojapo hag̃ua pe ombou va'ekue chupe voluntad, que es el Padre, no? Upéicha, aguyje. Eh, hermana Nancy. Entonces pe trabajo iñimportantevéva Jesús ojapo va'ekue ojebautisa rire ha'e pe predicación. Upéicha, aguyje hermano. Pe 5.5, nde ikatu rehupyty pe meta ha rejebautisa. Ko'ág̃a jahecháta peteĩ video ha upéi ñambohováita peteĩ porandu avei. Ñane mitã guive ikatu oiko ñandehegui Jehová amígo. Chéve chepytyvõiterei va'ekue ahechávo mba'eichaitépa ovy'a umi ermáno omoĩva Jehovápe en primer lugár. Ajehe'a meme rupi hesekuéra chepytyvõ asegi hag̃ua aprogresa ha aasepta hag̃ua oimeraẽ asignasión oñeme'ẽva chéve. Jaheja rire ñande rekove Jehová pópe, Ñanembovy'aiterei jahechakuaávo mba'eichaitépa ha'e ñanevendesi. Péro jasegi hag̃ua ñañemoag̃ui hese tekotevẽ jalee la Biblia ha ñañembo'e meme chupe. Jaikuaavévo jahávo Jehovápe ñaaprende heta mba'e iporãva chugui ha upéva ñanemomýi jarekose hag̃ua chupe siémpre ñane amígoramo. Ymaite guive aikuaáva kóva ha'eha la verda ha aserviseha Jehovápe pára siémpre. Péro tekotevẽ kuri aime segúra algúna kósare. Upévare añemoĩ ainvestiga umía che tuakuérandi, ha upearã roipuru pe lívro Creador ha avei pe lívro Enseña. Upe rire, aimevéntema segúra aserviseha Jehovápe ha ajevautisa. Aguyje hermano Sergio. Jaleemína por favor Juan capítulo 17, el versículo 3. A Santiago 1, 5. Señor lector. Paulo Agüero, Juan 17, 3. Elvis, hermano Elvis, Santiago 1 al 5. Umi hénte oikove hag̃ua pára siémpre, tekotevẽ ndekuaa ndéve nde hína Ñandejára teete, ha peteĩtéva oikuaa va'erã avei Jesucrístope, upe nde rembou va'ekue. Aguyje. Upéicharõ, oĩramo pende apytépe oikotevẽva arandu, ojerure meme va'erã Ñandejárape ha ha'e ome'ẽta chupe, pórke Ñandejára ipojera ome'ẽ hag̃ua upéva enterovépe, ha ndaipochymo'ãi upe ojerurévandi. Aguyje los dos pe pende lectura, iporãiterei. Pe porandu, mba'épa ikatu ñanepyty, mba'épa ikatu nepytyvõ reime hag̃ua seguro, o sea, reime hag̃ua preparado, preparado rejebautiza hag̃ua? Mba'e ikatu ñanepytyvõ? O mba'e ikatu oipytyvõ umi ostudiávape hína? Hermana Débora. Ha ko'ã texto ñanemokyre'ỹ jaheka pe arandu, no, Jehová ome'ẽva. Jajerure chupe ha avei jaheka ñañeha'ã ñahesa'ỹijo porã pe Ñandejára Ñe'ẽ. Ha upéva ñanepytyvõ ohechaukaháicha ko'ã ko'ã video, no? Ñaime preparado, ñaime seguro umi mba'e jajeroviáva ha ikatu jadesidi con toda la confianza. Upeichaite. Hermano Javier. Sí, ha ohechauka umi mitãrusu no que ha'ekuéra michĩ'i guive oikuaa Jehovápe. Péro tuicha riréma okakuaa mitãrusúpe ja odesidi, no? Péro odesidi porque oĩ hikuái comenta haguéicha ñane hermano Debo seguro hikuái, no? Porque oinvestiga, olee la Biblia ha umi mba'e oipytyvõ chupekuéra otoma hag̃ua pe decisión. Ha'ekuéra ojapose la Jehová he'íva, péro oĩse seguro. Upéicha, aguyje. Ahí está, ¿no? Jaipuru dos textos. Juan 17.3-pe mba'e odiferenciarã peteĩ persona, porque heta religión ombo'e que Jesús ha Jehová ha'eha peteĩnte. Pero sin embargo, mba'e he'i Juan 17.3? Hermana Luisa. Nde rejebautizar ereko conocimiento Jehová ha Jesúsgui. Ahí está, ¿no? O sea que es importante ñadiferenciar ko'ã dos seres, ¿ya? Mávapa ha'e Jehová ha mávapa ha'e Jesús. Ajépa iñimportante, porque ñande ñañeme'ẽ Jehovápe ha jasegi Jesús ejemplo. Upévare pe otro punto, punto 6, jajebautiza vove ñaiméma Jehová familia apytépe. Ko'ág̃a jareko peteĩ privilegio, ajépa. Upévare jaleemína Salmo, el versículo 25, ha, perdón, capítulo 25, el versículo 14, ha Primera de Pedro, capítulo 2, el versículo 17. Dos lector. Aguyje mante pendepore, Mirna, Salmo 25, 14, ha Primera de Pedro 2, 17, Lloreta Gladys. Jehová amigoite hína umi orrespetáva chupe, ha ha'e ombo'e chupekuéra ikompromíso. Perrespetákena entéro yvypórape. Pehayhúkena enterove ermanokuéra oĩvape ko múndope. Peiko peiko peikoje Ñandejáragui pembo'e pe rréipe. Ahí aguyje. Pe porandu ko mba'épe g̃uarã. Mba'éichapa pe bautismo ikatu oipytyvõ peteĩ persónape omombarete hag̃ua iñamista Jehovándi ha umi ermanokuérandi? Mba'éicha pe bautismo ikatu oipytyvõ? Hermana Mimi. Ha jahecháke ñambo'eva'erã, ombo'eva'erã chupe ha ombo'e chupekuéra icompromiso ojapova'ekue. Upéicha, aguyje. Hermana Cristina. A partir de, del bautismo es que empieza a formar parte de la familia de Jehová. Antes no, porque no, había, no, no hizo el compromiso con Jehová de servirle. Entonces Jehová lo acepta como un hijo, ¿no? Entonces ahora forma la familia de Jehová. Entonces es un privilegio muy grande porque lo adoramos a Jehová todos juntos. Pero si no hay bautismo, no hay compromiso, no se puede decir legalmente que sea siervo de Jehová, ¿verdad? Como el matrimonio, como puso el ejemplo, ¿no? Después de legalizar el matrimonio, realmente se forma la familia. Ahí el papá ya sabe que no tiene nada que ver ahí, ¿no? Y la mamá también. Y así también, ¿no? Cuando uno se dedica a Jehová, Jehová está atento exclusivamente y nos da instrucciones. A veces nos tira un poquito la oreja, ¿no? Así, ¿no? No te portes mal, porque tus hermanos te están viendo y si eres mala compañía, ¿no? Entonces Jehová ñanembo'epaite. Pero Primera de Pedro, capítulo 2, versículo 17, oje'ure avei ñande peteĩ mba'e, jareko hag̃ua en cuenta. Mba'e avei ohechauka upépe, mba'ére iñimportante jarrespeta umi oreko autoridad. Hermana Jero. Ha upépe ko Jehová mismo he'i ñande jarrespetava'erã entero clase yvypórape, porque umi ahí persona ñandeichagua ahí, pero nontendéi va'ekue ha ikatu ág̃a oñentregado Jehovápe oiko ñande chuguikuéra hermano avei. Ahí está, ¿no? Hermana Sabrina. Así que jaikévo Jehová familia-pe jareko otro privilegio ijojaha'ỹva, ¿no? Jareko hermano ko yvy tuichakuére, ¿no? Ñanderayhúva ha jahayhúva avei, ¿no? Ha'e peteĩ privilegio tuichaitereíva porque ikatu jareko hermano, hermana, padre, madre, tío, tía, ¿no? En sentido espiritual. Así que realmente ko mba'e javalorava'erã. Eso, ahí está, ¿no? Ya, ya, ya ko ilustración, pe, ajépa. Así que Jehová ojerure ñandéve ko'ã mba'e apare iñimportante jareko ajépa en cuenta. Upérave oĩramo he'íva che naiméi preparado ajebautiza hag̃ua, ajépa oiméramo nde voi reñeñandu upéicha, ndépa ere lo mímonte ovaleha la pena eñeha'ã ehupyty pe meta. Por ejemplo, una cosa es no estar preparado, otra cosa es estar estancado, ¿no? Son dos cosas distintas. Una cosa es que uno no tenga conocimiento suficiente o tiene que hacer algún ajuste. Otra cosa es no querer tomar decisiones para servir a Jehová. Así que es muy importante que uno lo sepa diferenciar. Si le falta conocimiento o le falta ajustar algunas cosas para servir a Jehová como Jehová quiere, o lo usa como excusa, ¿no? Así que, por eso, resumen, Jesús he'i va'ekue, umi cristiano tee ojebautizámante va'erã, pero peteĩ persona ojapo mboyve upéva tekotevẽ ojerovia mbarete. Jehováre oiko ha'e oipotaháicha ha o, ha oñeme'ẽ chupe. Así que ko este día ñaaprende que pe bautismo ha'eha ajépa peteĩ puerta, o sea que antes pe ñañeme'ẽ Jehovápe aja, pero pe bautismo jahechauka ñaimeha Jehová familia apytépe. Ha péva Jehová ojerure ñandéve aja jakuida hag̃ua ojohe. Jareko peteĩ ventaja. Pe bautismo rire Jehová, jaiméma Jehová familia apytépe ha Jehová ome'ẽ orden isiervokuérape oñatende hag̃ua iñermánore. Jehová oñangareko ñanderehe. Upévare iñimportanteterei pe bautismo, pe repaso ohechaukaháicha, mba'éichapa ojejapo va'erã pe bautismo ha mba'érepa iñimportantete pe bautismo. Primer punto de repaso. Mba'éicha ojejapo va'erã pe bautismo ha mba'ére iñimportante pe bautismo. Hermana Jerónima. Péva peteĩ compromiso tuicha jajépa cada uno, jajépa primero oikuaa porã Jehovápe ha ita'ýra Jesucrístope, ha upégui oñembo'e ha upéi oñeme'ẽ Jehovápe jajépa oservi hag̃ua de hekove pukukue jave. Aguyje. Pe otro, mba'épa jahechauka jajebautizávo? Hermana Laura. Jahechauka la héntepe ñañeme'ẽ Ñandejárape. Upéicha, aguyje. Y por último, mba'épa ojapo va'erã peteĩ persona oñeme'ẽ mboyve Jehovápe ha ojebautiza? Hermana Juana. Ah, primera de Juan 17, 3-pe, jahechákuri upéva ajépa jaikuaara'ẽ va'erã Jehovápe ha Jesucrístope, ha upéva jajapo jastudiávo ha upéi katu jajebautiza hag̃ua ñañembo'era'ẽ Jehovápe ñane añohápe ha ñañekompromete chupe ke jaservitaha chupe ñande rekove pukukuére ha upéi jajebautiza. Eso, upéicha. Aguyjémante pe chemoirũ haguére ko parte. Hermano líder. Jehová iñorganización rupive oñeñe'ẽ directoite. Jaiko vy'ápe congregación-pe térã ñande hógape jasegiva'erã jaipuru pe autoridad porãite. O sea, si nuestra autoridad es correctamente ejercida. Y Jehová ha avei la organización ha'e omoakãva jademostra upéva, la forma correcta de ya, seguir dirigiendo la congregación en forma correcta. Nabot, omoĩ peteĩ ejemplo, ñapensa hag̃ua. ¿Por qué? Porque ha'e ojesforzaiterei hag̃ua jajapo Jehová voluntad toiko la oikóva, aunque le costó su vida. Hemos visto el consejo por medio de el hermano Francisco, que nos dio los temas para nuestra, el tema para nuestra congregación. Mba'éichapa ikatu jagueropu'aka hag̃ua ñande py'apýva ñanedesanimáramo jepe. Semana oúva jahecháta mba'éichapa Elías oipytyvõ va'ekue Eliseo-pe oprogresa hag̃ua, ha mba'éichapa ikatu ñaha'anga ko ehémplo ñaipytyvõ ñane ermanokuérape en nuestra congregación. Ñane congregación oreko más o menos 30 estudios bíblicos. Mba'éichapa ikatu jaiporu ko libro Japoko pe korasõ ñane estudiántepe? Bueno, la semana que viene lo vamos a ver. Ha peteĩ porandu, Ndépa repuraheise? No me equivoqué. ¿Le gusta cantar? ¿Seguro? Bueno. Segundito. Una carta de la asociación dice para todas las congregaciones. Tema, búsqueda de cantantes nativos. Los proyectos de música y canto en la organización de Jehová crecen todos los años, por lo que constantemente se necesita de hermanos y hermanas que ofrezcan sus voces. Por lo tanto, animamos a todos los publicadores bautizados que deseen colaborar en esta faceta de servicio y que sean hablantes nativos de cualquiera de los idiomas que se atienden en nuestra sucursal a participar en una audición de canto. Y segundo, Aunque se espera que los participantes canten de forma entonada, no es un requisito tener estudios formales de canto ni una voz sobresaliente. Los interesados deben dirigirse a su superintendente de grupo o a otro anciano de la congregación para obtener más detalles. Además, nos alegra informarles que esta invitación se mantendrá abierta de forma permanente. Muy bien. Muchas gracias, hermanos. Qué lindo, qué linda esta carta, ¿no? El pedido que hace. Muy bien. Ko'ág̃a ikatu japurahéi pe kántiko paha, número 50. Jehovápe ame'ẽ arekóva guive. Upe rire hermano Javier ojapóta la ñembo'e. Ñañembomi Jehovápe. Jehová roñembojávo ne rendápe, ro opávo ko aty, roagradecese Jehová entéro mba'e ro rohecháva ko árape, rodisfruta ko reunión porãite ha principalmente Jehová romomba'eguasu nde réra. Gracias mante Jehová nde repreparado rupi oréve ko tembi'u espiritual hi'oraitépe Jehová pe esclavo rupive ha avei eh, katu hag̃uáicha avei ore Jehová oremombarete entéro ore hermano oĩva ko'ápe avei Zoom-pe térã ohecháva ambue hendáicha. Gracias mante Jehová eh, roguereko haguére ko oportunidad rojúvo nde rógape ha péicha avei roñemokyre'ỹ hag̃ua umi mba'e rohendúva, umi mba'e, umi comentario avei ha entéro mba'e eh, ikatúva rojapo Jehová. Rohecha mba'eichaitépa orepytyvõ Jehová, umi ejemplo vai orepytyvõ porque eh, ore sape'a pono roho pe tape vaíre. Ha avei mba'éichapa umi ejemplo porã ohechaukáva eh, Jehová ndéve eh, nde ifiel ha ndéve ha avei ojeroviaiterei ha nde rehe avei Jehová. Entéro ko'ã mba'ére ikatu rojevy ore rógape, ropesase ha roñepy'amongeta avei hese, ha péicha avei roñepyrũvo eh, katu hag̃uáicha rojapo avei pe eh, ne voluntad, predicación ha avei eh, pe reunión oútava ko fin de semana-pe avei Jehová. Entéro romog̃uahẽ nde pópe Jehová, ema'ẽmíkena ore ermanokuéra hasymíva térã ohasa asýva hína ko ore kongregasiónpe ha avei ko yvy jerére Jehová. Entéro mba'e romog̃uahẽ, ndoreresarái Jehová ke rojavy meme ha ne renondépe, upévare roikotevẽ oreperdonami Jehová orejavy vaikuére. Entéro mba'e romog̃uahẽva ha roagradeséva ndéve, siémpre roipuru Jesucristo nde Ra'y orerayhuetéva rupive.